Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumid amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah ta'ala bihi wa bi 'ulumihi fid darin summa qala anna Aisyah radhiyallahu ta'ala anha أنها قالت العقل عشرة أجزاء خمسة منها ظاهرة وخمسة منها باطنة أما الظاهرة فأولها الصمت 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 كما قال عليه الصلاة والسلام من صمت نجا وقال عليه الصلاة والسلام من كثر كلامه كثر سقطه والثاني الحلم والثالث التواضع كما قال عليه الصلاة والسلام من تواضع عرفه الله من تكبر وضعه الله. Jadi Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha beliau berkata akal itu ada 10 bagiannya Jasidin, 5 nang zahir, 5 nang tersembunyi. Adapun nang zahir orang berakal itu pasti kada lebih banyak pandir. Nah itu kada bore apalagi kepo. Nah itu jaga benar kata-kata. Nah itu karena ujar orang bahari juga banyak muntung rusak muha. Nah ya lah enggih artinya bila orang tuh pemandar tuh hilang cahaya wajah tuh nah kawanasan muha ya kah kecantikannya kewanasannya cahayanya. Napa ujar orang ini aura, nah aura wajah itu hilang. Kenapa? Banyak pandir, itu maksudnya. Yang masuk rusak muha tuh yaitu tuh bilanya banyak pandir rusak muha, banyak muntung kah? Banyak muntung rusak muha. Artinya aura wajah tuh hilang sudah. Apalagi men sudah ada takuya-kuya orang hilang laluan sudah dicabut pahala ibadat habis, dosa orang dituyuk ke seorang. Kenapa dia latada paliat orang itu nah sama itu. Mudahan Allah menjaga lidah kita. Yang kedua hilim, panyari apa menjaga hati jangan sampai emosi, lambat marah. Nah ini modal nih, seharusnya ini modal kita menjaga kata-kata. Yang kedua menjaga hati, jangan cepat emosi. Karena bilanya emosi, nah jadi orang bakal itu dia menahan akan emosinya, imunisasi. Ini orang nang jadi emosi itu karena belum pakai imunisasi itu aja. Orang tuh emosi karena belum imunisasi belum. Kenapa suntikan tauhid itu belum ada? Makrifat itu belum ada, lalu imunisasinya apa emosi ngarannya karena belum imunisasi Allah. Karena apa yo? Ujar Nabi SAW sebaik-baik manusia lambat marahnya ya hilimnya tadi. Apabila mau marah lambat apa cepat ambilnya. Sebaliknya sejahat-jahat manusia naudzubillah lakas marahnya. Apabila mulai marah sudah ya Allah lambatnya ampihnya membukut orang balik di hatinya itu membukut. Ringkasnya laki toh benar menagur-nagur kada mau bakalah cuek benar ujar laki juang behing ini begini sohongnya. Nah itu model penyarikan benar, lakas benar, menganggap cepat, parajuan cepat, cepat tersinggung. Nah ini yang harus kita belajar sebelum ajar ilmu kepada kita. Buangi dulu nih. Mudahan Allah menolongi lawan kita nih. Nah apa kita sariki hakikatnya ya Allah, menyariki perbuatan Tuhan, menyariki takdir Tuhan itu hakikatnya
Maka apabila menyaliki takdirnya, perbuatannya, yuk berurusan dengan siapa? Tahu Allah siapa? Nah itu yang beratnya. Jadi orang berakal indah benar imannya itu hilang. Karena apa? Al-ghadab yufsidul iman. Emosi itu meruntuh iman. Iman runtuh. Ini nama masjid megah mewah, namun pondasinya hancur, habis berataan. Jadi punya iman hancur, apa nang diperjuangkan sembahyang lagi? Biar bertahajud saban malam. Mun imannya hancur, puasa saban hari, sakampungan diberi makan nih, ya kah? Kadang lagi, amun sudah imannya sudah hancur. Al-ghadab yufsidul iman. Jadi orang berakal kada hendak imannya hancurnya. Oh dijaganya orang berakal. Makanya wajar Sayyidatuna Aisyah tadi, orang berakal itu orangnya adalah bersifat hilim. Nang ketiga at-tawadhu'u. Orang nang berakal itu sifatnya tawadu. Karena orang tawadu akan diangkat oleh Allah. Jadi orang berakal itu adalah orangnya tawadu. Sama apa dengan tawadu itu tadi? Memandang bahwasanya dirinya belum berbuat baik, dirinya belum bagus, dirinya belum bisa berbuat baik, dirinya belum baik. Itu. Jadi dirinya belum baik dan belum pernah berbuat baik. Itu pangdang apa ngarannya kita latihan merasa diri bersalah dan akhirnya mengalah. Itu nang dilatih supaya menjadi terbiasa. Jadi apa terjadi salahku juga, aku nang salah ya, lalu mau mengalah. Nah itu tawadhu. Itu Sa'abdal tawadu, dia memandang segala apa kelebihan di dirinya berkah orang lain. Nah itu. Sebaliknya orang yang kada berakal napa? Dia sombong. Ya kah? Man tawadha'a rafa'ahu Allah. Jelas saja bang, nangaran diri ini kan ingin diangkat, dimuliakan oleh Allah. Hakona dihantak, hakona dihina. Na'udzubillah min dzalik. Karena apa? Karena sombongnya. Jadi orang yang berakal hakon memilih tawadhu daripada sombong. Karena sombong itu pacang dihina. Dan orang yang sombong kada dimatiakan kecuali dihinakan dulu hidupnya di dalam dunia ini. Na'udzubillah min dzalik. Sampai bini anaknya menghina, binantunya menghina, ya kan? Sampai keluarganya menghina. Artinya modal pandangan mereka itu hina kepada kita, gara-gara kita semua agak, gara-gara kita juga sombong. Apakah sebabnya? Kena penyakit mangalilu kah? Na'udzubillah min. Haipin mun sudah terjadi nang mangalilu itu nah. Bakame kada merasa mengucir, bahera kada merasa mengucir, maka dikacak-kacak pulang ayo pian sama itu. Apa habar ampun rumah? Apa habar ampun laki? Apa habar ampun bini? Apa habar ampun kuitan? Jijik kada? Pasti jijik. Nah ini khawatirnya apa? Kada dimatiakan kecuali dihina dulu hidupnya nih toh. Karena dasar agak juga bang, sombong juga bang, hingga merasa pembujurnya. Usul-usul orang, pendapat orang kada main, kada masuk. Usul inya topang, pendapat inya topang sudah. Kada ada istilah balasan, inya topang sudah. Jadi orang tuh hendak balasan apa? Kada terima alasan. Ini sombong namanya. Mudah selamat kita daripada sombong lah. Dan orang sombong matinya pasti kada behinap. Karena di hari kiamat kena orang sombong itu awaknya sama napa sama samut kah dijajak-jajak orang kena di padang mahsyar. Orang sombong karena inya di dalam dia merasa besar, dalam dunia dia merasa besar, di akhirat dijajak-jajak orang padang mahsyar kena halus bener awaknya. Sama-sama topang dah karena inya merasa gono di dalam dunia.
gonol karena ilmu kah, gonol karena ibadat kah, merasa gonol karena berduit kah, merasa gonol karena bisi kursi kah, ya kah, merasa gonol karena viral kah, merasa gonol karena bungas kah, ya kah, merasa gonol karena suara harat kah. Nah, hati-hati benar nih tuh, bilanya kita merasa besar, awas kena jadi kerdil kita, jadi samut di jajak-jajak orang di padang mahsyar. Naudzubillah men, orang tak akal kada hakon semeta. Nah, baik bersifat tawadhu. Jadi tawadhu itu tadi memandang semua adalah berkat orang lain, dunianya berkat orang, agamanya berkat orang, kita kada ada misalnya. Udah Tuhan beri rasa seminilah ini pak kita latih bagaimana. Nah ya Allah, ya kan di rumah ya Allah, berkat bini berataan, rumah ada berkat bini, rumah pindah begonal berkat anak. Coba pada resmi anakan koler menggonal di rumah ya Allah. Bisi motor yang pertama, bisi kendaraan bipeh han berkat bini, bini ada sudah nukali kendaraan walaupun ano sepeda listrik. Nah Allah, bisi anak bertambah nukar bajai, bentiga. Ini ada bisi rakyat sudah nih rakyat, ada bisi rakyat nukar bajai, bertambah anak nukar motor, han, ya Allah, berkat bini berkat anak nih itu kita, dan gampang-gampang. Apalagi kebaikan bini ini luar biasa. Apa yuk kebaikan bini yuk memberi anak lawan kita, subhanallah. Yo, sahara-haratnya lelaki emang kalau beranak. Kalau bina profesor, dokter, insinyur, kada kau beranakan, nang kau beri anak cuma bini aja. Apalagi anak itu investasi kita, saham kita, maulah kita nyaman di dalam kubur. Ya punya kita mati, anak menyambung sembahyang kita, anak menyambung ke majelis, ya kalau ke majelis dapat, ini mengetek pada dalam kubur bibai, anak menyambung, nya puasa dapat pulang kita, ini bersedekah dapat pulang kita, apa aja laku nang baik si anak tadi, si kuitan menerima aja lagi. Nah itu untungnya orang bisi anak. Coba untungnya, labihnya orang bisi anak dalam kubur mengetek diga apa gawi anak nang baik-baik disampaikan Tuhan. Nah subhanallah, mungkin ada bisi anak bang apa tak ya Allah. Nah ongkos ya anak siapakah supaya sekolah agama ya Allah, sekolah pondok. Mbah doakan kakan-kakan ulun di pondok, mudah dapat ilmu manfaat. Mudah dapat ilmu manfaat. Jadi bipeh ada bertambah pulang majelis nih bipeh. Jadi setiap Kamis ulun di pondok lah, asar tadi pondok pengajian lah. Jadi mah pondok boleh kesini, datang jam 7. Kalau masuk Tuhan kesini, sudah berapa sebulan dan ini sudah mulai. Jadi setiap Kamis habis di Sungai Jingah langsung ke sana ke pondok. Habis asar pengajian di situ langsung ke sini pulang. Pon pondok aja. Akan di pondok tah. Lawan malam Senayan 2 kali. Dapat lo akan doakan akan ulun mudahan dapat ilmu manfaat sehatnya. Jadi bila lambat benar berarti macet tuh jalan tak. Bila lambat di sini berarti macet jalan tak. Alhamdulillah lempang aja tadi. Nah jadi kita kada bisi anak, ayo anak kemanakan kah di sekolah kan ya Allah ongkosi. Nah jadi munnya kita mati ngini gini nang seorang menanam saham juga investasi juga itu investasi juga nah jadi kada gampang-gampang itu apa aja nang dilakukannya berkat ilmu agama nang didapatnya kita dapat di dalam kubur karena kita membayarkan iurannya, infaknya, ya lah sekolahnya, apalagi nukaran kitabnya dan sebagainya. Wah itu
Ya nang kisah di mana? Kisah nang di padang mahsyar, orang nang sugi sosial masuk surga bedulu daripada guru-guruan. Padahal aturnya guru-guruan nang bedulu masuk bebeh. Guru-guruan nih ulama. Karena berkat ulama berataan. Jadi ujar ulama tadi, kami ini kali cocok masuk surga bedulu karena ada nang lebih berjasa daripada kami. Tuh sutuan-sutuan saudagar-saudagar bukan tajir itu nah, itu nang mengongkosi kami, ya Allah, membayarkan iuran, itu nang mengulahkan masjidnya, itu nang mengulahkan pondoknya, itu nang mengulahkan majelisnya. Kami ini apa? Sahib berenang menikmati ya duduk mutalaah, ya Allah, sumahyangan beribadat, bubuhannya tuh nang mikirkan kami, nang bayarkan lampunya, bayarkan ledengnya di pondok, ya Allah. Itu berkat-berkat nang bubuhan tajir-tajir dah. Ini nang tajir nang sugi lain nang batajiran aja lain. Itu jadi bos memandang aja, itu menyaksikan aja. Nah, termasuk nang apa sadaqatin jariyatin. Nah itu termasuk itu lah. Nah, idza mata ibnu adam min qadha amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin. Jadi ulun banyak-banyak terima kasih benar lawan jamaah di masjid ini. Nang ya alhamdulillah berkat pian-pian ya lah ada juga tabangun pondok itu nah berkat artinya dana nang masuk dari di sini nih. Terima kasih banyak mudah Allah taala jangan membalasakan ya Allah. Enggih. Nang paling penting balasannya apa? Nabi Muhammad takurehe. Nah iya dah. Si jen senyum nah itu ya sudah balasan nang paling hebat sudah. Nah itu tawadhu tadilah. Jadi orang tawadhu itu memandang segala-galanya adalah berkat orang lain, baik dunianya ataupun agamanya berkat orang lain. Kitanya kada kawa. Jadi nikmat dunia berkat orang, nikmat agama, nikmat akhirat berkat orang. Kita kada kawa menghasilkan nikmat. Kenapa? Karena kita la haula wala quwata illa billah. Kenapa kita? Karena kita jahil. Karena kita hina, karena kita lemah, mana bisa menghasilkan nikmat. Si lemah kau menghasilkan nikmat, si bungul kau menghasilkan nikmat. Kada kawa. Makanya wa ma bikum min ni'matin faminallah, wasilahnya orang yang berbuat baik kepada kita. Nah ini belajar kita supaya jangan timbul ujub ria dan sombong. Karena apabila kita merasa sugih unda juai, alim unda juai, kada ingat lagi dalam perguruan sugih, kada ingat lagi lawan nang melajari berdagang, nang melajari usaha itu siapa, nang mau modali siapa. Ya Allah, kita ini kadang-kadang tuh bang tadi lupa kacang sama pamannya. Ya Allah, kulitnya tuh nyata aja nih pamannya nang menanam, kada ingat kita lo nang menanam modal nih. Ya Allah, lawan kuitan kadang-kadang kada ingat lagi kita, karena ini awak sikong ini modal siapa. Alhamdulillah kita di sini ya Allah, sembahyang hajat, sembahyang hadiah, betahlil. Nah itu tanda kita kada lupa lawan nang menanam tadi. Tanda kita ingat lawan nang menanam, betahlil kita. Apa nang kita gawe di sini kita hadiahkan berataan burdahnya, sembahyang tasbihnya, apanya kita hadiahkan lawan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kadang tahlil aja tuh nang dihadiahkan, dinyatakan walikul limreem mana apa nang kita gawe berataan itu nang kita nih Allah untuk arwah-arwah kita dan senang sudah Allah. Itu aja. Tahadau tahabu, apalagi menang dihadiahi aulia maginnya syafaat tuh bang, nang kita hadiahi wali-wali, nang kita hadiahi nabi-nabi, walaupun mereka tidak dihadiahi tetap sugi, tapi itu tanda kasih dan cinta. Tahadau tahabu ujar Rasulullah, berhadiahlah kalian, disitulah akan terjalin ikatan cinta. Itu tahadau tahabu, akan terjalin ikatan cinta apabila kita berhadiah itu. Nang hanyar meninggal sembahyang gaib kita ya Allah,
Mbak manjurakan sama yang manjurakan ka kubur itu semua yang gaib itu kita kana kawa sudah nang di mana nang ada gempa bumi, ada tanah longsor, ada nang tsunami, ada nang badai, ada nang macam-macam, banyak nang meninggal itu. Nah dengan salat gaib insya Allah sampai ya ke situ, tanda ikatan ya kah nang ujar Rasulullah, malam yahtamma bi amril muslim falaysa minna, siapa tiada peduli dengan orang Islam itu bukan umat kita lagi, naudzubillah min. Nah jadi tanda peduli ya sembahyang, nah gaib, tanda peduli iya nang sembahyang hajat, tanda peduli iya sembahyang hadiah, itu tanda peduli tak. Jadi bilanya ya kan ada berarti, jadi johirnya misalnya, makanya kita tuh jangan langsung buruk sangka. Kadang-kadang orang soleh itu di rumah aja, kada mengeluar, kada menanah, apalagi mau ukur tanah, orang bulas pala kada begaul, padahal utak dan hati sini begaul terus, muslimin muslimat isinya nih nah, awaknya aja kada begaul tapi hatinya oh kada gampang-gampang hibak muslimin muslimat nang dipikirkannya ya kalau inggih ditawassulakan lawan Nabi bilang ya Rasulullah antalaha napa inggih nang kaperluan muslimin muslimat tah ya Allah was'alir rahman bi hajati ya Allah. Nah hajat muslimin muslimat itu nang disampaikan kepada Rasulullah inggih, jadi Rasulullah mintakan Allah Ta'ala bisa inggih Nabi tahu oh hajat ini pindah anak bana kawin nih lambat bana kawinnya Rasulullah tahu hajat umatnya berataan, jadi kita beborong basarah lawan Rasulullah SAW. Nah, jadi johirnya aja awak tuh kada bergaul tapi pikiran otak dan hati bergaul, tanda kasih sayang mereka itu kepada kita. Mudahan kita ya kah dapat berkah mereka di dunia, syafaat di akhirat, karena amin Allahumma amin. Itu aja, minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta Allah.